naszego patrona Kasiewskiego pisani, uznawamy Jana Drzeździona i niby przetrovk to prawie Dzisow, 30 roce, Dzisow Ejrejme, można powiedzieć, wspominamy 30 roce z nas śmierce tam postacją i temu tyle Dzisow razy możemy wspominać w zasłużony sposób prawie postacją Jana Drzeździona. Tak, i pozwolę sobie przywitać, i wszystkich przywitani familię Jana Drzeździona. Jest nama wdowa Urszula i syn Adam Drzeździon. Witamy całą familię. Witamy serdeczną osobę, za charakternie w to muzeum może funkcjonować i może robić wiele różnych rzeczy. Mówię tu o nasi pani starostce, tej rości własny doktor Gabrieli Lisiusz. Witamy serdecznie jurorów, po kasiewsku to będzie łebsądzecelów, też na błędzi, uczestników i tych, którzy wygrają dzisiejszy konkurs Jana Drzeździona i Jana Trepcika, to znaczy na tekst pieśni dla dzieci. Witamy Was serdecznie. Witamy wszystkich tych, którzy przesłali swoje teksty do nowego zbirku książki dedykowany Janowi Drzeździonowi prawie, do nowego zbirku literackiego Zimku. Witamy wszystkich autorów. Osobno chcę spełnić człowiekiem, że łekrom kasiewskich rzeczy, jakie powstawają, powstała też często niedawno. Została wznowiona, można powiedzieć, książka pod tytułem Tajemnica bursztynowej szkatułki, wiadomego autora. I jest nama właśnie Piotr Głębiowski, które są mocno przed nim na pleczu, a my, co cośmy jako muzeum, że tyś mogli też na pomóc przed nim. Witamy właśnie Piotra. Dziękuję też pracownikom, aby każdy konkurs, każdy rozegracja, za nią stoi człowiek, a to i dobroleżność. Konkursa sekretarza konkursu Jana Drzeździona jest Beata Humeniuk, Czech. Dziękuję bardzo. Konkurs Drzeździona do zero, konkurs Trepcika do zero, Małgorzata Wiszowato. Dziękuję. Za wydanie Zimku odpowiada Mateusz Kleba. Dziękuję Mateusz. A za nowy westów poświęcony Witałemu odpowiadały dwóch naszych doktorów i kuratorów wystawy, dr Darek Majkości, dr Michał Hinc. Dziękuję bardzo. A teraz oddawam głos naszemu drechowi, redaktorowi Piotrowi Lisnałowi, poproszę o dalsze prowadzenie zetkania.